الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Къематде тӀедаларан билгалонех, и герга хиларан билгалонех ду كثرة القتل, дукха нах байарш. ТӀаккха тахана цхьа а шеко йоцуш вай заман чохь кхул хьалха хила а хиллийта аьлча санна чӀогӀа тера-мера доцуш адамаш дайарш ду. ХӀора де цхьаъ вийна, тӀаккха аланза цхьаннахь доьшу вай, цхьаннахь го вайна, и ца хуьлуш де долуш дац вайна. ХӀора дийнахь дойуш адамаш ду. Пайхамара аьлла: «لا تقوم الساعة حتى يكثر الهرج». Къематде хӀуттур ма дац нахана юккъехь хӀарж боху хӀума даржалц. Элира сахьабаша: «وما الهرج يا رسول الله؟» ХӀай Делан элча, хӀарж бохург хӀун ду? Пайхамара элира: «القتل، القتل». Иза нах байар ду-кх иза аьлла. Иштта элира пайхамара, Ӏабдуллах бин МасӀуда боху, элира пайхамара: «بين يدي الساعة أيام الهرج». Къематде дале хьалха нах байаран денош хир ду цу чохь. «يزول فيها العلم». Ӏилма дӀадер ду цу хенахь. «ويظهر فيها الجهل». ЖахӀл яржар ю нахана юккъехь. Иза шеко йоцу Ӏилма а дӀадаьлча, жахӀл а яржича, тӀаккха муха даьржар дац нахана юккъехь адамаш дайар. Иштта деана хьадисехь, пайхамара аьлла: «إن بين يدي الساعة الهرج». Баккъалла а, къематде дале, нахана юккъехь байарш даьржар ду. Цара элира: «ХӀай Делан элча, хӀарж бохург хӀун ду?» аьлла, элира пайхамара: «القتل», нах байарш ду-кх уьш. «إنه ليس بقتلكم المشركين». Аш уьш мушрик нах байар дац шуна иза, керист нах байар дац шуна. «ولكن قتل بعضكم بعضا». Делахь аш вовшах байар бу-кх аьлла. «قالوا», элира сахьабаша: «ومعنا عقولنا يومئذ؟» Цецбевлла уьш вовшах шаьш тӀом бийр бу, вовшах бусулба нах бойур бу аьлча, хӀай Делан элча, тхан хьекъал чохь хир буй тхо аьлла. «قال», элира пайхамара: «إنه لينزع عقول أكثر أهل ذلك الزمان». Дукхах болу нехан, оцу замангахь бехаш болу хьекъалш дӀадер ду, дӀадохур ду. «ويخلف له هباء من الناس يحسب أكثرهم أنه على شيء وليسوا على شيء». Нах хир бу, царна тӀаьхье хир ю муха нах, шаьш цхьа хӀума леладо, шаьш цхьана хӀуманна тӀехь бу бохуш. «وليسوا على شيء», делахь цхьа а пайда а болуш, нийсо йолчу хӀуманна тӀехь хир бац уьш. Иштта аьлла пайхамара: «والذي نفسي بيده لا تذهب الدنيا». Са карахь долчу АллахӀора дуй ма бу ас, дуьне дӀадер ма дац, «حتى يأتي على الناس يوم», нахана тӀе де даллалц, хан яллалц, «لا يدري القاتل فيم قتل», ша адам дуьйчун шай хӀунда дуьйш ду хуур дац, «ولا المقتول فيم قتل», вийначун ша хӀунда вийна хуур дац. «فقيل كيف يكون ذلك؟» Элира: «ХӀай Делан элча, муха хир ду иза?» аьлла. «قال», элира пайхамара: «الهرج», байарш даьржар ду нахана юкъахь. «القاتل والمقتول في النار». Вуьш верг, вийнарг ший жоьжахати чохь хир ву. ХӀунда аьлча важа а и вен гӀерташ вара. Цундела иза вайна тахана гуш долу хӀума ду-кх иза. Адамаш дайар, вуьйчун ша хӀунда воьду ца хаьа, вийначун ша хӀун бахьана долуш вийна а ца хаьа. Даккхий къиношах ду бусулба стеган цӀий Ӏанадар. Дала хьарам дина долуш долу бусулба стеган цӀий Ӏанадар, иза хьарам ду, иза даккхий къиношах ду. Дала Къуръан чохь боху: «ومن يقتل مؤمنا متعمدا». Бусулба стаг вийнарг, и вен Ӏалашо йолуш. «فجزاؤه جهنم خالدا فيها». Жоьжахати хир ма ю цунна даим. «وغضب الله عليه ولعنه». АллахӀ оьгӀазвур ву цунна. АллахӀа неӀалт аьлла цунна. وأعد له عذابا عظيما. АллахӀ Дала инзаре доккха Ӏазап кечдина цунна. Аьлла пайхамара: اجتنبوا السبع الموبقات. ВорхӀ хӀаллаквеш долчу къинах гена девлаш. Цу юккъехь хьахийна пайхамара: قتل النفس التي حرم الله إلا بالحق. Бусулба стаг вер ду иза, Дала вен хьарам дина долуш долу. Дала вен ца магийна стаг вер ду иза. إذا التقى المسلمان بسيفيهما. Ши бусулба стаг шаьш шина таррашца вовшах кхетча. فالقاتل والمقتول في النار. Вийнарг а, велларг а шиъ а жоьжахати чохь ву. Элира: «ХӀай Делан элча, هذا القاتل, вийнарг и хӀунда вахана хаьара вайна. فما بال المقتول, тӀаккха велларг, куьг бехкениг жоьжахати хӀунда воьду-м хаьара, тӀаккха и велларг и хӀунда воьду?» аьлла. Пайхамара: «إنه كان حريصا على قتل صاحبه». ХӀунда аьлча иза а вара важа вен гӀерташ. Делахь ницкъ ца кхечира цунна. Цундела ларвала веза бусулба стаг. Бусулба стеган цӀий Ӏанадарах. Пайхамара аьлла: «لن يزال المؤمن في فسحة من دينه ما لم يصب دما حراما». Бусулба стаг, муъмин стаг, шен динехь паргӀатонехь хир ву иза, хьарам долу цӀий цо Ӏана мел ца до. И Ӏанийначул тӀаьхьа тӀаккха галдер ду цунна ша дерриг. «أول ما يقضى بين الناس يوم القيامة في الدماء», аьлла пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Нахана юккъехь уггар хьалха Дала кхел йийр йолуш долчу хӀуманах ду цӀий хьокъехь. Ӏенийна долу цӀий хьокъехь, ахь вийна волу бусулба стаг. Дуьххьара Дала хьоьга хоттун дерг ду иза. Тирмизис дийцина хьадисехь: «لزوال الدنيا أهون عند الله من قتل رجل مسلم». ХӀара дуьне дӀадалар АллахӀана тӀехь атта ма ду цхьа бусулба стаг воьчул а. «من قتل معاهدا لم يرح رائحة الجنة». Бусулба нахаца барт болуш волу керста стаг вийнарг, цунна ялсамане хьожа а кхетар яц. «وإن ريحها ليوجد من مسيرة 40 عاما». Цу ялсамане хьожа, ахь 40 шарахь некъ баран барамехь оццул генара а йогӀуш ю иза. Цу ялсамане герга гӀур вац бохург ду иза. Ткъа иза керста стаг бусулба нахаца бартехь волуш волу, иза вийча и хьал хилча, ткъа бусулба а волуш волу стаг вийначун хьал муха хир ду техьа? «إن الغادر ينصب له لواء يوم القيامة». Баккъалла а кӀилло йина волу стаг, цунна къематдийнахь югӀур ю байракх. Эр ду: «هذه غدرة فلان بن فلان». ХӀара хьенех динчун кӀант минех динарг. Цунна кӀилло ю иза. Цунна тешнабехк, ямарт ю хӀара бохуш. «يجيء المقتول بالقاتل يوم القيامة، ناصيته ورأسه بيده، وأوداجه تشخب دما». Къематдийнахь ша вийнарг валош вогӀур ву стаг, цунна коьрта тӀера лаьцна, цунна меш хьалхара хьа а лаьцна. ЦӀиш дӀадетташ волуш пхенашкара. Эр ду цунга, эр ду оцу стага: «يا رب, хӀай сан Дела, سل هذا فيم قتلني, хаттахьа хӀокхуьнга, со хӀунда вийна кхо». «حتى يدنيه من العرش», Ӏаршана и герга виггалц. Ибнул Ӏарабис баха: «ثبت النهي عن قتل البهيمة بغير الحق». Бехк боцуш, акха хӀума е а мегаш дац. Цу хьокъехь деана пайхамаре ма де аьлла. И динчун хир болу бекхам тхан ойла ехьа, бусулба стаг вуьйш волчун хьал муха хир ду? Делах кхоьруш дика стаг вуьйчун хьал муха хир ду тӀаккха? Иштта къематдийнан билгалонашах ду цӀеххьашна валар нахана юкъахь даржар. Анас бин Малико дуьйцу, пайхамар элира аьлла: «إن من أمارات الساعة». Къематде и герга хиларан билгалонашах ду шуна: «أن يظهر موت الفجاءة». ЦӀеххьашна валар нахана юкъахь даржар. Валар хӀоранна яздина ду, хӀоранна кхочур долуш ду. Вайга хоьттуш ца до иза. ЦӀеххьашна валар хуьлу стагана, хӀокху заманахь къаьсттина дукха даьржина ду иза. Цундела валар сих-сиха дагадаийта деза. Даккъакъо боху: «من أكثر من ذكر الموت أكرم بثلاثة أشياء». Валар дукха шена дагадоуьйтуш волу стаг кхаа хӀуманца лерам хир бу цунна, кхаа хӀуманца дика хир ду цунна. «تعجيل التوبة», тоба сиха дийр ду цо. «وقناعة القلب», дог шена Дала деллачунца кхачам беш, тоам беш хир ду. «ونشاط العبادة», Ӏибадат дарна тӀехь каде хир ву иза. «ومن نسي الموت عوقب بثلاثة أشياء». Валар дицдина волуш волу стаг кхаа хӀуманца Ӏазап хир ду цунна, бекхам хир бу цунна. «تسويف التوبة», тоба дар тӀаьхьатоьттар ду цо. «وترك الرضا بالكفاف», Дала шена деллачунна цунах реза хилар хир дац цунна. «والتكاسل في العبادة», Ӏибадат дарехь мало хир ю цунна. Иштта къематде даран герга хиларан билгалонашах ду валаран сатийсар. Абу ХӀурайрато дуьйцу, пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا تقوم الساعة حتى يمر الرجل بقبر الرجل». Къематде хӀуттур ма дац, стаг кашана тӀехволучу хенахь цо аллалц, «فيقول», эр ду: «يا ليتني مكانه», да вис кхунна метта валар ша аьлла. МасӀуда аьлла: «سيأتي عليكم زمان لو وجد أحدكم الموت يباع لاشتراه». Цхьа хан йогӀур ю шуна, цхьа зама хир ю шуна, валар духкуш далхьара, и оьцур ма дара аша. وكما قيل, ала ма-аллара: «وهذا العيش ما لا خير فيه، ألا موت يباع فأشتريه». ХӀара дахар цхьа а дика доцуш ду шегахь, дастехь валар духкуш оьцур ма дара ас. И хӀунда хуьлуш ду нахана бала лаарш цу замангахь? Халонаш шайна тӀе эгна йолу, телхина адамаш, нах гуш, зуламаш, баланаш, фитнаш и ла ца луш. Тахана дерг ду-кх иза. Бусулба стаг шега бала беача, цу тӀехь чекхволуш хила везаш ву собаре. Абу ХӀурайрата аьлла, пайхамар элира аьлла: «لا يتمنين أحدكم الموت، إما محسنا فلعله يزداد، وإما مسيئا فلعله يستعتب». Шух цхьаммо а валаран са ма туьйсийла. Валаран са ма туьйсийла. Дика валахь и стаг, فلعله يزداد, шен диканехь кхин а сов вер ву иза. Цундела ханна хьан дика мел ю, диканехь сов ма волу. Хьуна Дала дуккха хан елча, Ӏамал-Ӏибадат йо ахь. Ламазаш до ахь, марха кхобу ахь, диканиг Ӏамадо ахь, диканиг хьоьху ахь. АллахӀан некъа тӀехь къахьоьгу ахь. Дуккха а пайданаш ма бо ахь. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисехь ма аьлла: «Волехь волу бусулба стаг дуккха а ваьхнарг ву, дуккха а дика Ӏамал еш». И ву дика волуш волу стаг. Цундела дика стаг и дика валахь, فلعله يزداد, соввер ву и шен диканехь. وإما مسيئا, я вон валахь, فلعله يستعتب, шен вонах юхавер ву иза. Дала хьайна дуккха а хан елча, вонаш лелош волу стаг юхавала а ма мега иза. Цундела валаран са ма туьйсийла аша, боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхечу хьадисехь аьлла: «وإنه لا يزيد المؤمن عمره إلا خيرا». Муъмин стаг, бакъволу муъмин стаг, хено дика хӀумангахь бен сов ца воккху иза. Дика мел до, дикангахь сов волу иза. То есть хан алсам мел хуьлу, дикангахь сов волу иза. Амма цхьа баланаш тӀекхаьчча, оцу цхьа дуьненан хӀума бахьанаш долуш иштта хила везаш вац цхьа гӀайгӀане волуш бусулба стаг. Амма цхьа нахана юкъахь фитнаш даьржича, иштта меттехь мегаш ду стагана валар сатийсар. Иза фитнаш чу ма возахьара ша аьлла. Пайхамар хьадисехь ма-дарра: «وإذا أردت بقوم فتنة», цхьана нахана фитна хьуна лиъча, «فاقبضني إليك غير مفتون», цу зуламан, цу фитне вежна воцуш хьайга дӀаэцахь со аьлла. Иштта валаре сатийса мегаш ду, тӀамехь волчу хенахь шахӀадат, шахӀид волуш кхалхархьама. Иштта АллахӀе, субхьанаху ва таӀала, сатуьйсуш, и гаре сатуьйсуш, иштта сатийсар мегаш ду. А вуьшта кхидӀа дерш мегаш дац. Иштта къематдийнан билгалонашах ду пайхамаран гаре сатийсар. ХӀунда аьлча хӀора бусулба стаг ву-кх тахана пайхамаран гаре сатоссуш. Пайхамар аьлла: «والذي نفس محمد في يده». Шен Мухьаммад са шен карахь долу куьйгахь долчунца ду ма бу ша: «ليأتين على أحدكم يوم ولا يراني». Шуна тӀе цхьа хан йогӀур ма ю, «ولا يراني», со гуш воцуш, со воцуш шуна юккъахь. «ثم لأن يراني أحب إليه من أهله وماله معهم». Цунна со гар, эцу замангахь адамна со гар, тӀех дукха дезаш хир ма ду шен доьзалал а, шен даьхнел а. Абу Исхьакъо боху цу хьадисан маьӀна хӀун ду: «لأن يراني معهم أحب إلي من أهله وماله». Ша цаьрца цхьаьна гар, цунна дукха дезаш хир ма ду шен даьхнел а, шен доьзалал а. Иштта аьлла Абу ХӀурайрата, элира Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من أشد أمتي لي حبا». Сан умматах гар чӀогӀа со везаш берш, «ناس يكونون بعدي». Хир бу нах соьл тӀаьхьа. «يود أحدهم لو رآني بأهله وماله». Со гар дезар ду царна, шен доьзал, даьхни дӀаделла а, гаре сатуьйсуш. Цу тӀехь кхачам бо вай, والحمد لله رب العالمين.